اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. Ngèrèng areng-sareng pakompak sadhâjâ nyambhung dâ' ka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kalabân maos shalawat. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله، صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. Sossa berrâ' è dhâlem atè. Kaangghuy ngadhep rèkongnga patè. Takdirra Allah bilâ pon pastè. Tanto ta' bisa èpongkèr polè. Shalatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Shalatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Dhu Ghustè, nyo'ona sapora. Dhâri sadhâjâna dhusa. Ngèrèng kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ngatorraghi istighfar dâ' ka ajunanèpon Allah, nyo'on sapora dâ' ka ajunanèpon Allah, ngabidhin dhâri awal Ramadan sampè' mangkèn nèka di pertengahan hampir bulan Ramadan, ngèrèng pabânnya' asapora dâ' ka ajunanèpon Allah, sè ka'dimma abdhina sareng padâ ajunan bânnya' sala, bânnya' kakalèrowan, bân bânnya' abâ' ta' meningkatkan ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah. Ngèrèng pabânnya' nyo'on sapora, atobhât dâ' ka ajunanèpon Allah. Dhu Ghustè, nyo'ona sapora dhâri sadhâjâna dhusa, coma ajunan sè maha nyapora, coma ajunan sè maha nyapora. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin. Sayyidina Muhammadin. Ngèrèng. Pakompak bilâ ngèdhing mèreng asmana Rasulullah, asma Nabi Muhammad, pakompak maos shalawat. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, nèka salpa' nèka, tarètan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Fa ya Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Amma ba'du, hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para sesepuh, para pinisepuh, wabil akhos, para jamaah Masjid Bani Hasan, para bapak kaum muslimin dan juga para ibu kaum muslimat rahimakumullah, dan yang terpenting yang kami hormati Ketua Takmir Masjid Bani Hasan, Kakanda Haji Samsul Arifin, dan juga segenap para divisi-divisi, dan yang kami hormati juga Ketua Remas Masjid Bari Hasan yang alhamdulillah cè' ghântengnga. Lakar èman sè kaèlanganna Ketua Remas Masjid Bani Hasan. Dan juga, subhanallah, Al Ustadz sè rabuèpon dâri Ghiring, saporana ta' bisa abung-gabung bân arè, dhâddhi ta'arufan belum samporna. Yang kami hormati senior-senior yang berada di Dinas Pendidikan yang ada di Kecamatan Manding, Bapak Yanto dan juga Bapak Narto dan juga segenap para jemaah yang lain, dan juga yang kami hormati para pendengar Madura FM yang telah stay tune di 102,1. Produknya Uniba, Universitas Bahauddin Madura. Samoghâ sadhâjâ èparèngè barokah, samoghâ sadhâjâ èparèngè samporna, bân èparèngè salamet dhunnya akhèrat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para bapa' tor jhughân para èbhu, seppo anom sè samè parjhughâ, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'âghin, ngèrèng jhâ' sampè' loppa, bân jhâ' sampè' marasa lebbi. Kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ngatorraghin pojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah, mator sakalangkong dâ' ka ajunanèpon Allah. Kenapa sih kita harus berterima kasih kepada Allah? Nèka sambungan pertama, para tarètan. Kita nyambung ka Allah dâlem rangka aghulongghu è ka'dinto tempat sopajâ nambâ barokah, sopajâ istiqomah ngèrèng sambung kalabân tasyakkur kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biqaulina, kalabân dhâbu kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, "Alhamdulillah." Samoghâ èparèngè istiqomah. Kenapa? Karena manabi sobung papakon dâri ajunanèpon Allah bân sekaligus bhântowan dâri Allah. Tadâ' kasih sayangnya Allah, para tarètan. Maka kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ta' kèra kongang, ta' kèra kobhâr, ta' kèra sempat untuk melangkahkan kaki aghulongghu è masjid dâlem rangka ghun coma samanis lembur, majlis taklim, ta' bhâkal kobhâr, ta' kèra kobâsa, ta' bhâkal kongang kaangghuy aghulongghu areng-sareng manabi sobung Rahman Rahimnya Allah, kasih sayang kabellasân dâri ajunanèpon Allah. Pasemma'in dâri masjid. Kerta-ker'ik èomommaghin, pojhur mangkèn sobung pengumuman, alhamdulillah, kompak sadhâjâ. Biyasana Nom Bi'i ka'dinto, Nom Syafi'i biyasana ngomommaghin para ajunan sadhâjâ rabu. Tanpa pengumuman, alhamdulillah. Lah nèka, nèka sambungan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadar atau tidak sadar, perlu kita harus menelaah dan memahami hal ka'dinto, para tarètan. Dhâddhi ngèrèng selalu asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhu kalè'èpon, shalawat salam samoghâ teptebbhâ tèbhâ dâ' ka Nabi Ghustè panodhân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè kalabân arebbhân mandhâr moghâ abdhina sareng padâ ajunan, keluarga besar abdhina, bângaseppo abdhina, rèng seppo duwâ' abdhina sadhâjâ, dan seluruh keturunan kita semoga èakowa ommat Nabi Muhammad. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu, seppo anom sè samè molja, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, karena sangat-sangat sulit. Hanya sèttong kabulâ, pasèra? Nabi Muhammad yang cuman bisa kita andalkan ghu'-lagghu' è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngambuwâghina powasa kita, ngambuwâghina tadarusan kita, ngambuwâghina sambhâjâng kita, polana serrèng aberjemaah ka masjid, satu contoh, misalnya. Apowasa la bhâjjheng dari terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari. Apakah itu yang kita andalkan? Subhanallah. Ta' kèra bisa diandalkan, ta' kèra kabuwâ'. Mungkin bisa jadi ta' paju è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena ibadana kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ mungkin bukan karena Allah, mungkin karena sesuatu, mungkin terro karena maksud tojjhuwân atè sè bukan lillahi ta'ala. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Mèla dâri ka'dinto, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sopajâ napa ibadah-ibadah sè ampon langkong talèbât bân sè bhâkal èadhebbhi, samoghâ karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân pantes bân wajib, para tarètan, abâ' nyambhung dâ' ka Rasulillah kalabân mabânnya' maca sholawat. Sobung polè, tarètan. Kita akan mengandalkan syafaatnya Rasulillah. Sobung polè. Hanya itulah yang akan menjadi harapan kita besok bila dâpa' dâ' ka arè kiamat. Sampè'-sampè' para kiyaè, para muballigh, para ustad, para penceramah ampon madâpa' dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, "Man shalla rak'atan shallallahu alaihi asyran." Sapa-sapa orèng sè maca sholawat sakalèyan dâ' ka Kanjeng Nabi, maka bhâkal èbâles 10 kalè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan catatan Atid Raqib yang akan membalas kita. Kènè' polana ècatet sareng malaèkat, pas langsung èbâles 10. Bhunten, otomatis Allah yang membalas sholawat kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Mèlana jhâ' man-èman, jhâ' sampè' talèbât, pabânnya' maca sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu cuman satu langkah. Satu langkah napa? Maca sholawat sakalèyan èbâles 10 kalè bi' Allah. Selanjutnya ponapa? "Wa hutta asyru khati'atin." Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal menghapus, aghusot, nyapora 10 dhusa-dhusa kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Èsapora bi' Allah. Bânnè ghun sèttong, 10. Maca sholawat sakalèyan, tarètan. Apakah cukup di situ? Bhunten. "Wa rufi'a asyru darajatin, wa rufi'at asyru darajatin." Bân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bhâkal èangka' 10 dârâjhât sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu sholawat, 30 kebaikan èkaandi' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Bârâmpa kalè maca sholawat kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ molaè ghi' lagghu'? Hah? Kennèng bitong? Adhu, napa polè sampèyan, Bu? Kennèng bitong, Bu? Èbitong palèng ghun sè abâlânjhâ'â masalah buka'an, apalagi sekarang menjelang sudah pertengahan, hampir pertengahan di bulan Ramadan, sudah hampir tiba libur, apa, Lebaran. Yang dihitung apa? Belanja untuk hari raya. Iya apa tidak? Bener, Bu? Ah, ini adalah rahasia umum, para bapak dan juga para ibu. Thank you. Ya. Mon para ulama-ulama rajâ kiai yu-yuwân. Toron kaulâ moso sampèyan pon la kennal. Yâ, toro'aghin sanèka. Subhanallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Itu cuman baca sholawat. Maka dari itu, para bapak dan juga para ibu yang kami hormati, dari awal para kiai, para ustadz, para muballigh, bahkan levelnya bukan level bawah, para bapak dan juga para ibu. Ya, kalau saya pribadi kan level bawah, cuman banser. Ban serep gitu. Rèng dâlem kèya. Lah, ini tingkatnya level bawah saka'dinto. Ca'èpon sè almarhum, siapa itu penceramah yang meninggal, Ki Abdullah Sattar, yang disampaikan oleh Ki Musleh Adnan, kaulâ moso sampèyan, terutama kaulâ pribadi, rèng bâbâ. Rèng bâbâ, bâ. Dhâddhi rèng mabâ. Bagaimana para bapak? Dari awal ampon èsampèyaghi dâ' para ajunan sadhâjâ, "Usikum binafsi bitaqwallah." Para kèyaè madâpa' pesan-pesan tausiah dâ' ka para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong pribadi dân kaulâ pernah jadi mustami'. Pertanyaannya, apakah ada satu kebaikan yang akan atau telah kita kerjakan? Bâ' bâdâ sè èamallaghi, yâ, tarètan? Kabidhin dâri pertama, kèyaè, habaib, penceramah, bâ' bâdâ sè èkalako sabâi? Ini pertanyaan. Apakah ada? Manabi ada satu kebaikan dari anjuran-anjuran beliau dikerjakan, alhamdulillah. Tapi bârâmpa kabhâghusân, mulai dâri tangghâl 7 mangkèn sampè' arè 11. Apakah ada? Apakah dikerjakan semua? Subhanallah, mungkinlah banyak yang tidak dikerjakan oleh kita, terutama bhâdhân kaulâ pribadi, bânnya' momossa, bânnya' korang ajhârrâ, bânnya' ta' dhâporra. Mèla dâri ka'dinto ngèrèng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ pabânnya' adu'a, "Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba." Hafal sadhâjâ? Nah, yu, Bu, muslimat, hafal napa bhunten? Ah, torè, areng-sareng. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Nèka kelanjutannya, "Raditu billahi robba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kèng mon èterrossaghi, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, duh, sajân semma' dâ' ka Allah, tarètan. Manabi kaulâ mengkaji arti maksod dâri du'a ka'dinto. Ponapa artèèpon? Nèka yang perlu dipegang sareng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Allahumma arinal haqqa haqqa. Ya Allah, ya Rabb, dhu Pangèran dhân kaulâ, arinal haqqa, papaddhâng dâ' kaulâ sadhâjâ, ya Allah. Patampa' dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, ya Allah. Papaddhâng, pangatèla, pabisa ajhelling. Lihatkanlah kepada kami, ya Allah. Tampakkanlah kepada kami, ya Allah. Papaddhâng dâ' kaulâ sadhâjâ, ya Allah. Apa sè èpapaddhâng bi' Allah? Apa sè kodhu bisa èabâs, èoladhi kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ? Haqqa. Parkara sè bhendher. Parkara sè lerres. Ponapa parkara sè bhendher, parkara sè lerres? Èngghi ka'dinto aghâma Islam. Aghâma Islam. Ponapa aghâma Islam? Sadhâjâ parèntana Allah, sadhâjâ larangan dâri Allah, ngèrèng lalampan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itulah perkara hak. Itulah perkara bhendher. Papaddhâng, alhamdulillah, èpapaddhâng sareng para ghuru, èpapaddhâng sareng para ulama, èpapaddhâng sareng para kiai, alhamdulillah. Cuman kelanjutannya itu, para bapak, tor jhughân para èbhu, sè kodhu kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngastètè. Ponapa? Warzuqna ittiba'a. Èpapaddhâng bi' ulama, èpapaddhâng bi' kiai. Bukan cuman di Kecamatan Manding, tarètan. Alhamdulillah, semanis lembur ka'dinto, subhanallah. Yang di antaranya adalah kepala SDIT, bener? Ya, Sumenep, para habaib, ada yang dari Pamekasan, subhanallah, bhâdhân kaulâ dhibi' dari Bangkalan, judulnya, insyaallah, semoga barokah. Nah, gitu. Subhanallah, bagaimana kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sudah dianjurkan oleh para ulama, oleh para kiai, kaangghuy bisa aibâdâ kalabân samporna. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Jadi sudah dijelaskan. Èyatorraghi, èpapaddhâng dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Paddhâng, kan? Ca'èpon sè sèttongnga pabhâghus akhlakka, pèrengngan pabhâghus. Ca'èpon sè sèttongnga adhâbuwâghin, jhâ' bellè, mon pèra' ghun pèra' dhungngèng dâri tatangghâ arapa tako' sakè' atè. Èngghi napa bhunten? Sudah jelas, sudah paddhâng, sudah nyata dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Kèng sè kèng-bingkèng du'a ka'dinto lanjuttaghin, tarètan. "Warzuqna ittiba'a." Parèngaghin rajhekkè dâ' ka abdhina sadhâjâ, ya Allah, kaangghuy ngèrèng, kaangghuy atoro', kaangghuy abhâktè, kaangghuy ngamallaghi, kaangghuy ngalakonè, para tarètan. Mon paddhângnga paddhâng, mon jellassa jellas, mon nyatana nyata dâri para kèyaè, dâri para penceramah ampon nyata, kèng cuman kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ belum bisa mengamalkan. Belum bisa mengamalkan. Subhanallah. Mèla dâri ka'dinto ngèrèng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ berusaha kaangghuy bisa ngamallaghi. Siap? Ada tata cara, para bapak dan juga para ibu. Èngghi napa bhunten? Kalau yang kemarin sudah dikemas, ngèrèng sampèyan abhâjâng pasèpa', aberjemaah pasèpa'. Walaupun sè neggu' mik la ta' sèpa', sanèka. Èngghi napa bhunten? Subhanallah. Kenapa? Ya, berhubung sudah capek wira-wiri ka bârâ' ka tèmor, Sumenep Bhângkalan, ya kadhâng-kadhâng pon polè napso bâ' dhibi'. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Napso dâri bâ' dhibi' ta' bisa èampet. Saèngghâna sobbhu cècèr, sobbhu tabâbâs. Dhuhur nanangghâ ka asar akibat perjalanan dâri entas tasè'. Ya, kadhâng asar nemmoy ka maghrib. Innalillahi wa inna ilaihi. Samoghâ para ajunan sadhâjâ ta' samè sareng bhâdhân kaulâ. Kaulâ sè korang ajhâr, lakar ta' dhâpor, para ajunan sadhâjâ mandhâr moghâ istiqomah. Amin, Allahumma. Para rabu seppo anom sè samè molja sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi jelas, paddhâng, bân sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa atoro'. La nèka, tarètan. Èlanjuttaghi kalabân du'a sè kapèng duwâ', "Wa arinal batila batila." Bân papaddhâng dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ parkara-parkara sè bhâtal, parkara-parkara sè haram, parkara-parkara sè ta' ollè, parkara-parkara sè jhubâ'. Papaddhângaghi, ya Allah. "Warzuqna ijtinaba." Parèngnga rejhekkè dâ' ka abdhina, ya Allah, kaangghuy buru, kaangghuy jhâu dâri parkara sè jhubâ', parkara sè haram. Èngghi napa bhunten? Abâ' kaulâ sadhâjâ onèng, tarètan, kèng jhâu, semma', alako, la nèka kodhu bâdâ bhântowan dâri Allah, kodhu bâdâ hidayah dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi napa bhunten? La, tata cara, tarètan. Mangkèn nèka fokus. Terros, Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka fokus. È dâlem hal ka'dinto, para tarètan, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka melalui pengamatan. Kaulâ pribadi, saporana titel bukan sampai magister. Tidak sampai S2 ataupun S3 sampai master, tidak. Kèng bhâdhân kaulâ, wallahu a'lam bissawab, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan satu pemahaman dâ' ka bhâdhân kaulâ. Memberikan satu pemahaman. Sè ka'dimma pemahaman ka'dinto, saporana. Kaulâ ka'dinto bânnè budhu'na kèyaè, bhunten. Ta' obâu langghâr, ta' obâu pondhuk dâri bângaseppo, bhunten. Kèng manabi para ajunan sadhâjâ bisa memahami, sami ngèrèng, sami-sami tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Salèng paènga' è dâlem masalah kabhâghusân, salèng paènga' è dâlem masalah patang paèmot satarètanan. Kadhi ponapa? Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè èdhâbuwâghi para ulama dâri awal sampè' akhèr, ka'dinto aropa'aghi isi daripada Islam. Isi daripada Islam. Islam, kalakowan Islam, ka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa alako Islam, kodhu malangka ka sè kapèng duwâ'. Ponapa sè kapèng duwâ'? Iman. Èngghi napa bhunten? Kalakowan-kalakowan sadhâjâ. Abâ' kaulâ sadhâjâ mangkèn nèka sudah mengamalkan Islam, bisa tersalurkan semua, bisa diterima semua, bisa mangkèn nèka dhâddhi paju sè Islam, manabi kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ghâdhuwân iman. Pasèra neng iman ka'dinto, abâ' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kodhu parcajâ ka Allah. Amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa min khairihi wa syarrihi minallah. Abâ' kaulâ sadhâjâ kodhu parcajâ ka Allah, parcajâ ka Rasulullah, parcajâ ka malaèkat-malaèkat Allah, kitab-kitabèpon Allah, bân sadhâjâ kodhu parcajâ dâ' ka arè kiamat, bân parcajâ dâ' ka jhubâ' beccè' dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ parcajâ ponapa bhunten? Lerres imanna ponapa bhunten, tarètan? Lah, nèka pertanyaan, tarètan. Abâ' sè parcajâ ka Allah, lerres parcajâ? Bu? Parcajâ ka Allah napa bhunten sampèyan? Èngghi mangkèn. Polana bâdâ pertanyaan. Coba di-budina, coba rèn-arèna. Barang siapa mangkèn nèka parcajâ, abâ' nèka sè peddhâng parcajâ ka Allah, mon abâ' kabâdâ'ân sossa. Mon abâ' kabâdâ'ân sakè', buru parcajâ ka Allah. Buru parcajâ ka Allah. "Ya Allah, ya Rabb, abdhina sakè', pabârâssaghin, ya Allah." Èngghi napa bhunten? Mon pa'-reppa'na ras-bârâs nang-tennang moso mangkèn, alhamdulillah. Cuman di bibir saja, para tarètan. Èngghi napa bhunten? Sedangkan definisi iman itu adalah iqrarun bil lisan wa tasdiqum bil qalbi wa amalun bil arkan. Sè èkoca'aghin iman ngoca' kalabân lèsan. Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ adhâbuwâghin lèsan, "Sèngko' parcajâ ka Allah." Wa tasdiqun bil qalbi, atè nèka abhendherraghin, tarètan. Bânnè ghun cuman di bibir, tapi hati mengiyakan. Iyâ, iyâ. Coba padâna kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ècapo' musibah. Naudzubillah. Samoghâ èpasalamet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Èpasalamet bi' Allah. Kadhi napa? Coba pa'-reppa'na, "Ya Allah, ya Rabb." Atè nèka noro' ngertek, akertek è dâlem atè. Mon ècapo' musibah. Mon bâdâ to-bhutowan, terutama binè'an, terro ngennengnga arèsan, otabâ bâdâ undian, atau yang kaum-kaum milenial, dângodâ-dângodâna nè. Kalau misalnya di shopping-shopping ada bonus-bonus begitu. Ya apa tidak? Kadang-kadang pinginnya free ongkir, macam-macam. Lah, di situ, para bapak, kalau kita butuh ka Allah, akertek è dâlem atè. Iya apa tidak? Nèka iman. Bân sè kapèng tello' nèka palèng berrâ', tarètan. Adhâbuwâghi kalabân lèsan, nomer duwâ' abhendherraghi kalabân atè, wa amalun bil arkan, bân ngalakonè sadhâjâ papakon. Kadang-kadang kita cuman bisa di lisan, di hati juga mengiyakan, tapi mon napa? Kalau dibarengin dengan alako sadhâjâ papakon, kadang-kadang lihat sikon. Èngghi napa bhunten? Kalau disuruh mengerjakan papakon, lihat sikon. Kadang-kadang maso' ka akal apa enjâ', kadang-kadang maso' ka perasaan apa enjâ', cocok ka pèkkèr apa enjâ'. Lah, itulah. Maka dari itu, iman kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ perlu ditanyakan. Islam bisa terlaksana kalabân baik, ka'dinto manabi bâdâ iman. Iman belum tentu sempurna kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, maka kodhu alako sè kapèng tello'. Kodhu alako bâgiyân sè kapèng tello'. Bisa terlaksana Islam teppa', samporna bisa dikerjakan semua, iman bisa èkalako kalabân samporna, lakonè sè nomer tello'. Apa yang nomer tello'? Èngghi ka'dinto ihsan. Langsung ketua takmir menjawab, "Ta' kobâtèr, ini adalah jamaahnya sajadah fajar." Ta' kobâtèr. Kodhu ihsan. Apa itu ihsan? Lha nèka, tarètan. Torè kajhi kalabân teppa'. Kajhi kalabân teppa'. Apa itu ihsan? "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, wa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Artèèpon, bâdâ sè paham? "An ta'budallah," kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nyembhâ, aibâdâ. Abâ' kaulâ sadhâjâ nèka asambhâjâng, adarus, aberjamaah, atarawè, apowasa, nyembhâ ka Allah. "Ka'annaka tarah." Kadhi ponapa kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka bisa ngoladhin ka Allah. Bisa ngoladhin ka Allah. Bisa abâ' ka'dinto ngoladhi ka Allah. Kadhi napa kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, setiap mengerjakan sesuatu bawahan dengan atasan pasti beda. Ngghi napa bhunten? Mon alako pas nang tadâ' jhurâghân, adâ' manol, adâ' mantrèna, nah, ngènè ngana der-saladder. Tèkala pas nang proyek, èontallaghi kabbhi, iyâ la, iyâ maju, maju. La ngala' sabâdâna. Kenapa? Karena tadâ' jhurâghân, adâ' sè andi'. Kadhâng-kadhâng nyokla' bhâko otabâ saka'. Nèka la ngala' biyasa. Tapè mon bâdâ jhurâghân, èpabhâjheng sakonè'. Èngghi napa bhunten? Jelas? Nah, jelas, tarètan. "Ka'annaka tarahu." Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, anapa mè' ta' bhâjheng-abhâjheng? Karena kaulâ sadhâjâ nèka ta' ngoladhin ka Allah. Ta' merasa abâ' nèka ngoladhin Allah. Anapa sè kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mè' ibâdâna korang, terutama è bulân powasa? Karena kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ta' bisa ngoladhin Allah. Abâ' tidak berusaha, hati kita, pikiran kita buru ka Allah. Ngoladhin ka Allah. Berrâ' ta' berrâ'? Ya, lakar berrâ', tarètan. Anapa? Iman kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka lakar ghâoghâ. "Fa illam takun tarahu." Mon kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ta' bisa ngoladhin Allah. Abâ' nèka bânnya' dhusa, bânnya' kalèro. Bânnè malaèkat. Bânnè katoronan kèyaè, bânnè rèng wali. Ta' èngghi? Ta' bisa ngoladhin Allah. Mon la ta' bisa, "Fa innahu yaraka." Maka kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kodhu apangrasa abâ' èoladhi sareng Allah. Mon ta' bisa ngoladhin ka Allah, apangrasa abâ' èoladhin sareng Allah, diawasin oleh Allah, selalu dimonitor oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghuli ennengnga kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kodhu mangkèn nèka abâ' apangrasa jhâ' èoladhin Allah. Lha nèka bisa kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa abhâjâng kalabân samporna, mengerjakan Islam kalabân samporna, mengerjakan iman kalabân samporna. Insyaallah, ngghi. Nah, apangrasa èoladhin Allah, manabi ta' bisa nèka intinya para tarètan, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka buru kepada iman, kepercayaan. Abâ' kodhu parcajâ, tarètan. Kadhi napa kok abâ' kodhu parcajâ? È dâlem surat Al-Baqarah. Èngghi? Faham? Para ajunan sadhâjâ nèka hafal. È dâlem surat Al-Baqarah ayat kedua, ayat ketiga. Ayat ke-1, Alif Lam Mim. Hudal lil muttaqin. Terus ayat ketiga? Napa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Hudal lil muttaqin. Ya, Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Hudal lil muttaqin. Yang keempat berarti. Ya, yang keempat, alladzina yu'minuna bil ghaibi. Èngghi ka'dinto orèng, sapa sè orèng sè takwa ka Allah, orèng sè tako' ka Allah, iyâ arèya orèng-orèng sè iman dâ' ka parkara-parkara sè samar, parkara-parkara sè ghaib. Pasèra parkara sè ghaib sè samar? Masalah ghânjhârânna shalawat ghellâ' can bânnya' mara ghunong, yâ. Kan ta' tampa' oleh kita. 10 kabhâghusân pas nanè èteppokaghin kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Bhunten, kan? Lha itu, masalah kobhurân, pasèra sè iman ka kobhurân, parcajâ ka kobhurân? Parcajâ jhâ' arè kiamat? Parcajâ jhâ' bâdâ Raqib Atid? Samar, tarètan. Lha inilah, maka mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, setiap bahsul masail kaulâ ampon sering menyampaikan dâ' ka para kiyaè, sa'-messa' ampon yang dihidangkan, menu yang banyak dihidangkan oleh para kiai, para ulama, caranya abâ' kodhu andi' iman modalnya. Modalnya adalah, lha mangkèn para tarètan, kaulâ masih belum menemukan sesuatu yang pasti fatwa dari ulama, para kiai, para guru, para penceramah, bârâmma sè carana kaangghuy ngaollè iman, ajâgâ iman, mateppa' iman. Kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tekka bânnya' dhâdhâbun tausiah dâri kiyaè, mon ta' andi' iman, ta' kèra kalako. Èngghi napa bhunten? Lah, bagaimana caranya kaangghuy abâ' mangkèn nèka menumbuhkan iman, ajâgâ iman, para tarètan? Lah nèka, para ajunan sadhâjâ, pertanyaan. Dan harus bisa. Bâdâ langkong-langkong dâ' ka Ciripin, dâ' ka Ustadz Inong, manabi ta' parèngghi sareng Kè Hodri, coba atorraghi. Kaulâ nèka sè mator. Ri'-bâri'na di pas Ustadz Rudi itu memang sudah ada, apa, satu ayat yang terkait dengan iman. Yaitu beliau melafadzkan firman-Nya Allah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatih." Bukan. "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullaha haqqa tuqatih wa qulu qaulan sadida." "Wa qulu qaulan sadida." Berkatalah yang hak. "Wa qulu qaulan sadida." Berkatalah yang benar. Lah ini tanda tanya kaulâ kèya. Sebetulnya mau bertanya kepada beliau nih. Kèng cuman karena waktu mepet. Dhâddhi ngèrèng bâdâ para kiai, para ulama, para penceramah, otabâ orang yang dekat. Kaulâ pernah kemarin ngaterraghin Ananda Fauzan, dâ' ka Ponpes At-Tauhid è Sampang, pernah komunikasi dengan apa, pengasuhnya tentang masalah iman. Ngèrèng, atorraghin, tapangghi ka'dimma sareng para kiai, para guru, kadhi napa carana ajâgâ iman, matettep iman, kaangghuy maongghâ iman, meningkatkan iman. Insyaallah, ghi. Nah, saka'dinto tor-ator dâri bhâdhân kaulâ nyo'on sapora atas kakoranganèpon, manabi bâdâ bhendherrâ ka'dinto dâri Allah, manabi bâdâ salana ka'dinto nyo'on sapora dâri bhâdhân kaulâ pribadi, ancor bocco' bânnya' dusana, nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon, ngèrèng totop kalabân du'a kifarah majlis areng-sareng. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadana wa iyyakum ila thariqil mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.